ti anons zisteman bann eleksion 2025. Di nou, anfet, eski ou finn aret enn dat deza? Me an tan e lie, an tan e lie, lapopilasion pou kone, ou pou kone. E pou led finansier, zisteman, pou bann sinistre ki finn sibir bann for pli. Wi. Donk, di nou, anfet, eski ou ena plis detay, ben, ki montan, zisteman? Pe travay, kom touzour, bizin fer enn konsta de ki bann lakaz ki finn afekte e le kriter ki nou ena deza ki etabli. E donk, lor sa kriter la, mo dir ki nou fer pe vit pou kapav donn enn sipor pou bann fami. E pou ler, zot ankor pe travay la-dsi, me enn montan pa ankor fixe, pa ena. Me ou kone, nou bizin konprann zafer. Fode nou determine exakteman ki sa bann dimoun, bann fami ki'nn sibir bann dega, e lerla, dapre le kriter ki'nn etabli, biensir, pou fer le prosedir neseser. Me mo dir, nou fer le prosedir al inpe vit.